Bakit? Daman ti ibaga. Among bakit? No sagpaminsan met, iba ba met data pride mo? Bakit? Makauma ti kastan bakit nga ugalyam ampay marigatan ka nga mga babae ti pride mo? Kinanayon latta nga kastan bakit? Kinanayon latta nga kasla si kati kuskusto kanya tanga duwa bakit? Ampay maibabayamot iti kinataom no ibabam dayta pride mo bakit? Ampay narigat laki din aya nga arami din dayta bakit? Ay apaw. No among mutin bakit nga sika iti ka malibakay. Sika iti ka malibakay. Siya kaunti agpakumbaba bakit? Siya kaunti dumawat iti dispensa bakit kanyam? Ampay tapadakilin tapay lang ti apa bakit? Kaya mo gayam ti kwa? Ag shopping bakit?